Umongameli unqwalile ukuba ngenene zenziwe impazamo kwicandelo lombane nto leyo ikhokelele kulodula ubhintsu kadanyacimi ugqubayo. Ebuzwa ngokuthawuziswa kwamalungu ekhabhinethi ajongene nelicandelo umongameli uthe ucimicimi wombane kusiyonto yangobomi necwangcisiweyo uyichaze nentsindabadala njengesithwakumbe esingathethekiyo. Load shedding continues to happen to the detriment of our economy, the detriment of our people. Nobody in the country is happy with load shedding, including myself. And we are working on it. Yes, you mentioned cable theft. From cable theft to criminality to the age of our power stations and all that, has combined to land us where we are. But we are addressing the problem. And everybody is focused. From the two ministers are focused on it, including all the executives. They've been put under tremendous pressure to address this. Impazamo ezifana nokugamva amaxabiso norhwaphilizo ziyaphandwa utshilo.